Hello everyone. បាទសូមជម្រាបសួរដល់លោកគ្រូទាំងអស់គ្នា Now we are with the Lokuru Lambo and Pekday and Peter. ឥឡូវយើងនៅជាមួយលោកគ្រូរ៉ាំបូលោកគ្រូភក្តីលោកគ្រូពេត្រុស We just finished the Bible seminar in the Thailand. It's the first time. យើងបានបញ្ចប់ការសិក្ខាសាលាយើងនៅក្នុងខេត្តបៃលិនហើយជាលើកដំបូង So Lokuru Pekday and Lambo please greet with the having of testimony regarding this Bible seminar. លោកគ្រូភក្តីនិងគ្រូរ៉ាំបូម្នាក់ម្ដងសូមឲ្យលោកគ្រូចែកចាយពីទីបន្ទាល់ថ្ងៃនេះតិចតែពួកគាត់ម្នាក់បានទទួលមេរៀនដល់ខ្ញុំយ៉ាងម៉េចខ្លះ Lambo first. ជម្រាបសួរលោកគ្រូទាំងអស់គ្នាបាទខ្ញុំបាទឈ្មោះភក្តីហើយថ្ងៃនេះគឺពិសេសមែនទែនសម្រាប់ក្រុមជំនុំនៅទីនេះហើយលោកគ្រូនៅទីនេះគាត់បាននឹងសិក្សាជាមួយនឹងលោកគ្រូម៉ាស់ហើយគាត់យល់ដឹងច្រើនមែនទែនដែលពីមុនមកគាត់អាចបានដឹងអំពីសេចក្តីសង្គ្រោះពីដែលជាសេចក្តីសង្គ្រោះដ៏អស្ចារ្យទេហើយគាត់មិនបានដឹងពីការរវាងសេចក្តីសង្គ្រោះនិងការប្រព្រឹត្តរបស់គាត់អញ្ចឹងវាមានការវល់ជាច្រើនតែនៅថ្ងៃនេះគាត់បានយល់ជាច្រើននៅសេចក្តីសង្គ្រោះហើយគាត់អរគុណព្រះអង្គហើយគាត់សប្បាយចិត្តមែនទែនហើយសប្បាយចិត្តរីករាយហើយគាត់ចង់ឲ្យគ្រូម៉ាត់មកទីនេះម្ដងទៀត And Lambo. បាទអរគុណព្រះអង្គខ្ញុំបាទជាគ្រូ number អរគុណព្រះសម្រាប់ថ្ងៃនេះមេរៀនបានបង្រៀនទៅដល់ពួកជំនុំនៅបៃលិនគាត់បានយល់ពីសេចក្តីសង្គ្រោះយ៉ាងពិតប្រាកដពីមុនក៏បានយល់ដល់ពីសេចក្តីសង្គ្រោះទេថ្ងៃនេះបានលោកគ្រូមកបានបង្រៀនពីសេចក្តីសង្គ្រោះដ៏ពិតប្រាកដហើយគាត់បានយល់ដឹងហើយគាត់នឹងយល់ពីសេចក្តីសង្គ្រោះថាព្រះអង្គគឺជាព្រះសង្គ្រោះគាត់ពិតប្រាកដមែនបាទអរគុណព្រះអង្គ Yes, and today we can talk about the frequent asked question regarding the Bible seminar, especially historic fact. ដូច្នេះសិក្ខាសាលាថ្ងៃនេះយើងមានសំណួរចម្លើយទាក់ទងនឹងប្រវត្តិសាស្ត្រដ៏ពិត Okay, because whenever we preach the gospel, we should know true and deep and wild understanding of the Bible regarding the Skasla. At the time, we can effectively preach the gospel to the unbeliever and churchgoer. ដូច្នេះពេលដែលយើងធ្វើសិក្ខាសាលាទៅបង្រៀនយើងត្រូវស្គាល់យល់ច្បាស់ពីជម្រៅហើយពីទំហំនៃព្រះគម្ពីរដើម្បីឲ្យយើងបានស្គាល់ច្បាស់ហើយយើងអាចនឹងរៀនដល់ពួកអ្នកដែលស្ដាប់នោះគេនឹងបានយល់ហើយគេនឹងមានជំនឿហើយគេអាចជឿទុកចិត្តលើសេចក្តីពិតដែលជាមេរៀននេះ Before preaching the gospel, we should be a qualified pastor and church leader and the church member. ដូច្នេះហើយមុនពេលដែលយើងធ្វើសិក្ខាសាលានឹងយើងបរិញ្ញាពួកជំនុំរបស់យើងហ្នឹងយើងត្រូវតែយើងជាគ្រូនោះត្រូវតែមានសមត្ថភាពយើងមានលក្ខណៈសម្បត្តិពីមុនសិន Separation from the corrupted world and corrupted denomination first. ត្រូវតែញែកចេញពីសេចក្តីអាក្រក់ដែលលោកីហើយយើងញែកចេញពីនិកាយ and devotion for the glory of God second. ហើយយើងលះបង់ដើម្បីថ្វាយសេរីល្អដល់ព្រះ and the transformed characters like the Jesus Christ, like a humbleness and God-centered. ហើយឲ្យយើងអង្គបានបន្ទាបខ្លួននៅចំពោះព្រះដែលព្រះអង្គទ្រង់ជាម្ចាស់នៅចំកណ្ដាលយើងរាល់គ្នាផងដែរ and we should endure to the coming of Jesus Christ. យើងត្រូវតែស៊ូទ្រាំរហូតដល់ព្រះយេស៊ូវទ្រង់យាងមក So we can summarize 4 kinds of the qualified church leader like this. ដូច្នេះហើយយើងត្រូវមានលក្ខណៈសម្បត្តិ4យ៉ាង One thing is separation. ទីមួយគឺញែកចេញ The other thing is devotion. ទី2គឺការលះបង់ And third thing is ទី3 transform the character like Jesus. ផ្លាស់ប្ដូរឲ្យខ្លាយទៅឲ្យដូចជាព្រះយេស៊ូវ
And final thing is endurance. ទី4គឺអត់ធ្មត់ស៊ូទ្រាំ So can you repeat that with me? សូមថាតាមខ្ញុំ Separation to be a holy. ការញែកចេញបរិសុទ្ធ ការញែកចេញជាបរិសុទ្ធ Devotion for God. លះបង់ថ្វាយព្រះ លះបង់ថ្វាយព្រះ Humbleness like Jesus. បន្ទាបខ្លួនដោយព្រះយេស៊ូវ បន្ទាបខ្លួនដោយព្រះយេស៊ូវ And enduring hardship. ស៊ូទ្រាំនៅទុក្ខលំបាក ស៊ូទ្រាំនៅទុក្ខលំបាក Amen. អាមែន These four kind of virtues are really important before preach the gospel. នេះហើយគឺជាការដែលយើងត្រូវមាននៅពេលដែលយើងត្រូវប្រកាសនឹងល្អ Timoy, ទី1 separation. ញែកចេញ ចេញជាបរិសុទ្ធ Tipi, ទី2លះបង់ លះបង់ alright. Tipi, devotion. Tipai, ទី humble mind. 3បន្ទាបខ្លួន And the kindness to all ហើយ people. នឹងសប្បុរសដល់មនុស្សទាំងអស់ Amen. មានសប្បុរស And boy, Tipai. ទី Tipu. 4 ទី4សូមទ្រាំទុកលំបាក ស៊ូទ្រាំ Amen. endure hardship Yeah. Endurance. endurance Okay. So we can try to observe the four kinds of virtue to the coming of Jesus Christ to be qualified faster. ដូច្នេះហើយយើងត្រូវតែមាន4ចំណុចនេះដើម្បីលក្ខណៈសម្បត្តិរបស់យើង Amen. Amen. King David so sincere. That's why God, even though he just committed crime one time while having a sex with Bathsheba, but he was the restored as a mature Christian. Even though he just committed, because he's really devoted, he's really humble, he's really kind, he's really focusing. He really focusing on the glory of God. That's why number one in the Old Testament, the figures, the peoples, King David is number one, I guess. ដូច្នេះស្ដេចដាវីតក៏បានធ្វើដោយកំផិតជាមួយនឹងបូស៊ីបាហើយនៅពេលនោះគាត់ដឹងខ្លួនគាត់កែខ្លួនមកជាធ្វើទៅតាមគោរពកោតខ្លាចព្រះជាម្ចាស់វិញអញ្ចឹងបានជាគាត់ជាស្ដេចដែលជាគំរូដ៏ល្អសម្រាប់អ្នកដែលជឿអ្នកដែលធ្វើតាមដែលអ្វីដែលព្រះបានប្រទានពរដល់គាត់ You know, King David, before becoming king, he was a shepherd, and after that he became a king. It's the shadow of the Jesus. Before Jesus Christ suffered from the difficulty, and he died on the cross like a sacrifice as a shepherd. After that, he will be a king of kings when he come to the earth at the end of the world. ដូច្នេះដាវីតមុនដំបូងគាត់ជាអ្នកកងវិលជាគាត់ក្រខ្សត់វេទនាតែប៉ុន្តែគាត់ស៊ូទ្រាំដូចជាព្រះយេស៊ូវព្រះអង្គយកមកផែនដីចឹងព្រះអង្គមកក្រលំបាកហើយព្រះអង្គបានរងទុក្ខវេទនានៅលើសិកាហើយព្រះអង្គមកគឺព្រះអង្គបានខ្លាចជាព្រះហើយជាស្ដេចរបស់ទាំងស្ដេចដូចជាស្ដេចដាវីតដែរ So King David's life and Joseph's life and Isaac's life is a real shadow of the Jesus Christ. ដូច្នេះគំរូជីវិតរបស់ស្ដេចដាវីតយូសែបហើយនិងអេសាក់ជាសមោលបញ្ជាក់អំពីអង្គម្ចាស់ព្រះយេស៊ូវ Joseph was sold to the Egypt like the Jesus Christ was sold to the judge Pontius Pilatus, right? ដូច្នេះយូសែបត្រូវគេបានគេលក់ឲ្យទៅសាសអេស៊ីបព្រះយេស៊ូវទ្រង់បានត្រូវគេលក់សិស្សរបស់ព្រះអង្គយូដាសអ៊ីស្ការយុតលក់ព្រះអង្គលក់ព្រះអង្គឲ្យពីឡាត់ Right. And as the Isaac is about to die as a sacrifice, Jesus Christ is not about it. He just really died on the cross. The sacrifice Isaac is a sacrifice of Jesus Christ, shadow of the Jesus. ដូច្នេះអេសាក់បានត្រូវធ្វើជាដង្វាយយ៉ាញ់បូជាដែលថ្វាយព្រះហើយព្រះយេស៊ូវព្រះអង្គក៏ជាដង្វាយដ៏ពិតប្រាកដថ្វាយព្រះដល់ធួននឹងបាបយើងរាល់គ្នា Amen. Amen. Like King David was always persecuted by the Saul, like the Jesus Christ was persecuted by the last of the Pharisees and the teacher of the law, just like that. ដូច្នេះដែលដាវីតបានរងទុក្ខត្រូវបានគេបៀតបៀនគេធ្វើបាបជាច្រើនដូច្នេះដូចជាព្រះយេស៊ូវទ្រង់ក៏មានការបៀតបៀនគេធ្វើបាបអង្គដូចគ្នា So in the Old Testament there are three persons who just resemble the story of the Jesus: Isaac,
Joseph, King David. ដូច្នេះក្នុងព្រះគម្ពីរសញ្ញាចាស់ដែល3នាក់ដែលជាស្រមោលដែលតួអង្គព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទមានដាវីតអ៊ីសាក់ហើយនឹងយូសេប Amen. Amen. And furthermore, we should imitate their kindness, their endurance, their humbleness. ដូច្នេះយើងត្រូវតែធ្វើតាមពីសេចក្តីសប្បុរសរបស់ព្រះសេចក្តីមេត្តាករុណាព្រះអង្គហើយនឹងការដែលបន្ទាបខ្លួនរបស់ព្រះអង្គ Joseph was so wise and so devoted. That's why even though he was put into the prison, he can be a leader of he can be an administrative of that the prisoner, right? ដូច្នេះយូសេបគាត់មានភាពវៃឆ្លាតទោះបីជាគាត់ជាប់ក្នុងគុកក៏ដោយប៉ុន្តែគាត់នៅតែអាចមានឱកាសខ្លាយទៅជាអ្នកដែលចាត់ចែងការងារក្នុងគុកទៀត Amen. Amen. So can you lift up it? Isaac, សូមថាតាមខ្ញុំអ៊ីសាក់ Isaac. Joseph, យូសេប Joseph. King David. ស្ដេចដាវីត David. Amen. អាមែន Very good example for all Christians' នេះ life. គឺជាគំរូល្អបំផុតសម្រាប់គ្រីស្ទានសម្រាប់នោះទូទៅ Whenever I read their story in the Bible, every day, every time I was shocked and I was touched by their activity and their real mind to God. នៅពេលដែលគាត់អានកាពីហើយអានពីជីវប្រវត្តិរបស់លោកទាំងអស់នោះហើយធ្វើឲ្យគាត់ប៉ះពាល់ចិត្តហើយគាត់ពិតជាប៉ះពាល់ហើយគាត់ស្នើចសើគឺលោកទាំងអស់នោះណា So this is good example of the Christians and the pastors. នេះគឺជាគំនូរល្អមួយសម្រាប់គ្រីស្ទានហើយសម្រាប់អ្នកដែលជឿ So the qualification of the pastor and the church leader and the devoted Christian, Timoy, separation. Tipi, devotion. Tipoy, humbleness. Tipo, endurance. ដូច្នេះគោលសម្បត្តិរបស់គ្រីស្ទគឺដឹកនាំនោះគឺទី1គឺញែកបរិសុទ្ធទី2បន្ទាបខ្លួនទី3គឺឲ្យគេបានធូរទ្រាំនឹងទុក្ខលំបាកហើយទី4ឲ្យគេមានចិត្តសប្បុរស Amen. Amen. And after whenever we preach the gospel, ទៅពេលដែលយើងបន្តការនឹងល្អ we should try to observe 3 kind of virtues. យើងត្រូវតែទទួលស្គាល់4ចំណុចហ្នឹង One virtue, one item is we should be a good example to all unbelievers. ដូច្នេះយើងត្រូវតែជាគំរូល្អដល់អ្នកមិនជឿ At the time, they are interested in our real activity and our humbleness. That's why they will get the salvation more easily. ដូច្នេះដល់ពេលដែលគេឃើញយើងអញ្ចឹងគេនឹងជឿហើយគេមានឱកាសបានទទួលការសង្គ្រោះ Good model. ឲ្យខ្លាយទៅជាគំរូល្អ The other thing is ទីចំណុចផ្សេងទៀតនោះគឺ good relationship with មាន unbelievers. ទំនាក់ទំនងល្អជាមួយអ្នកអត់ជឿ Kindness សប្បុរស and the gift, ដល់ឲ្យ just like that. ដូច្នេះឯង So we should have a kid. We should have a good relationship យើង with ត្រូវ them. តែមានដែលយើងហៅថាមាននៅទំនាក់ទំនងល្អ And final thing is ចុងក្រោយនោះគឺ the skill of the preaching. ហើយពីជំនាញនៃការចែកចាយព្រះបន្ទូល So can you repeat after me? សុខថាតាមខ្ញុំ Role model, គំរូល្អ Roll. good relationship, ទំនាក់ទំនងល្អ Let them know. skill of preaching. ហើយជំនាញនៃការអធិប្បាយ Amen. អាមែន Okay, these 3 things are essential to preach the gospel. នេះហើយ3ចំណុចនេះឯងដែលងាយដែលជាការចាយុទ្ធសាស្ត្រនៃការធ្វើកិច្ចការងារអន្តរកិច្ច Amen. អាមែន So today we can think about the historical fact. ថ្ងៃនេះយើងមកសិក្សាអំពីប្រវត្តិសាស្ត្រដ៏ពិតប្រាកដ Yesterday we just think about the Gentiles' history. ហើយម្សិលមិញយើងរៀនអំពីប្រវត្តិសាស្ត្ររបស់សាសដតី Timoy, ទី1 Babylon. បាប៊ីឡូន Tipi, ទី2 Media, Persia. មីឌាពឺស៊ី And Tipai, ទី3 Greece. ក្រិច And Tipun, ទី4 Roman Empire. ចក្រភពរ៉ូម Moi, Pai, Pum, Pra. Tipram, ទី5 European Union. ហើយសហភាពអឺរ៉ុប Yele? And at the days of the European Union, Jesus Christ, the Bible said, ថ្ងៃដែលសហភាពអឺរ៉ុបបានមានឥទ្ធិពលខ្លាំងនោះ
ព្រៃស៊ូនឹងត្រូវយាងមក So now we can talk about the story of Israel. ឥឡូវនេះយើងមកសិក្សានិយាយអំពីប្រវត្តិសាស្ត្រអ៊ីស្រាអែល You know, Jewish people were slaughtered. Slaughtered means killed greatly. It's called slaughtered. And Jewish people were slaughtered because their corruption, because they betray God's covenant. ដូច្នេះហើយយើងឃើញថាពួកយូដាសាសអ៊ីស្រាអែលត្រូវបានគេសម្លាប់ដោយសារអីដោយសារអំពើអាក្រក់អំពើបាបរបស់ពួកគេ Amen. មែន So how many Jewish people were killed up to now? តើ Can you count? ដឹងទេតើប្រជាជនអ៊ីស្រាអែលយូដាស្លាប់អស់ប្រមាណអ្នកហើយដល់ពេលឥឡូវនេះ More than 6 million people. អស់6លានអ្នកជាង6លានអ្នកត្រូវបានសម្លាប់ Only during the World War II, 6 million people were killed by dictator Hitler in the Germany. ដូច្នេះនៅក្នុងសង្គ្រាមលោកលើកទី2ពួកគេត្រូវបានសម្លាប់ដោយdeclare ពួកសង្គ្រាមរបស់អាឡម៉ង់គឺdeclare Okay, how many people in the World War II? ស្លាប់មកអ្នកមិញ 1 លានអ្នក Yeah, 6 million 6 people. លានអ្នក Okay. បាទ Before, ចុះមុនហ្នឹង in the AD 100, AD 70, at the time, the emperor of Roman Empire, his name is Titus. He just slaughtered 300,000 people. 700,000 people. AD 70. នៅឆ្នាំ70ក្រោយគ្រិស្តសករាជក្រោយគ្រិស្តសករាជហ្នឹងគឺមានចំនួនត្រូវបានសម្លាប់អស់700,000 អ្នកបាទ 700,000 អ្នក He was an army commander. ដែលជាមេទាហានមេបញ្ជាការ So he is a army commander of the Roman Empire. Roman Empire attacked Israel. ហើយ AD 70. ចក្រភពរ៉ូមបានសម្លាប់ដល់ពួកអ៊ីស្រាអែលក្នុងឆ្នាំ70ក្រោយគ្រិស្តសករាជ So can you repeat after me? Titus. សូមថាតាមខ្ញុំទីតោ ទីតោ Okay. Titus means Tito in Khmer. បាទ Say. ទីតោថៃតោនិងទីតោនៅខ្មែរបាទ So how many members were killed? ប្រមាណអ្នកមិនប្រមាណ100,000អ្នក 700,000. 700,000 And at AD 135, បាទឆ្នាំ135ក្រោយគ្រិស្តសករាជ the king of the Roman Empire, his name is Hadrianus. He just slaughtered 580,000 people were killed. បាទស្ដេច Hadrianus. Hadrianus Yeah. បាទសម្លាប់ At the AD 135. មួយឆ្នាំ135សម្លាប់មនុស្សអស់ At the time, 580,000 people. បាទ585,000 អ្នកបាទ585,000អ្នកសម្លាប់ត្រូវបានសម្លាប់ពួកអ៊ីស្រាអែលទៀត Right. And when the pest spread all of the Europe at the time, lots of the Jewish people were killed. ដូច្នេះនៅ Like a COVID-19. ដែលនៅពេលដែល It's called pest. នៅពេលដែលសហភាពអឺរ៉ុបមានឥទ្ធិពលខ្លាំងឡើងនឹងត្រូវជនជាតិអ៊ីស្រាអែលនឹងត្រូវស្លាប់ច្រើនថែមទៀត Really? យល់ទេ Okay, so many Jewish people were killed because they betrayed God's covenant. មានមនុស្សជាច្រើននឹងត្រូវស្លាប់ដោយមានជនជាតិអ៊ីស្រាអែលយូដាជាច្រើនត្រូវស្លាប់ដោយសារអីដោយសារតែគេក្បត់នឹងព្រះគេមិនបែរទៅរកព្រះវិញ So can you repeat after me? Titus. សូមតាខ្ញុំទីតោ ទីតោ Hadrianus. Tito is a king of the army commander of the Roman Empire. Hadrianus is the king of the Roman Empire. ទីតោគឺមេបញ្ជាការនៅក្នុងចក្រភពរ៉ូម Hadrianus គឺជាស្ដេចនៃចក្រភពរ៉ូម Okay.
And Bible told us ហើយព្រះគម្ពីរប្រាប់យើងថា at the end the Jewish people was to return to Jesus and God. That's why they do not be punished forever. That's why they should be blessed. ដូច្នេះនៅចុងបំផុតអ៊ីស្រាអែលនឹងវិលទៅរកព្រះវិញហើយគេនឹងបានទទួលព្រះពរវិញ That's why now Jewish people is the time that the Jewish people should be restored. ឥឡូវពេលជាពេលវេលាដែលជនជាតិអ៊ីស្រាអែលត្រូវវិលទៅរកព្រះវិញ Amen. អាមែន So in the world there are two famous billionaire. ហើយនៅក្នុង About Jewish ផែនដី people. នៅក្នុងផែនដីនេះយើងមានអ្នកមហាសេដ្ឋី So one thing is ទីមួយ lost child in the Euro. Lost child. His name is Lost Child. He already passed away 300 years ឈ្មោះ ago. ថា Lost Child Lost Child. Lost Child He already passed away 300 years គាត់ ago. ស្លាប់ហើយ 300 ឆ្នាំមុន But ប៉ុន្តែ descendant of the lost child But rule of the whole Europe. ប៉ុន្តែកូនចៅពូជអង្វររបស់គាត់បានគ្រប់គ្រងសេដ្ឋកិច្ចនៅតំបន់អឺរ៉ុប England, អង់គ្លេស Germany, អាល្លឺម៉ង់ Italy, អ៊ីតាលី Spain, អេស្ប៉ាញ and Netherlands, ហើយនិង Netherlands French. ហើយនិងបារាំង Lost child has 5 kids, and the 5 kids scattered to all this European country. After that, they just rule of the whole country in the Europe. ដូច្នេះ Lost Child គាត់មានកូន5នាក់កូនប្រុស5នាក់ហើយនឹងកូនគាត់នឹងបានចេញទៅរកស៊ីពេញតំបន់របស់អឺរ៉ុបហើយខ្លាចជាអ្នកមានគ្រប់គ្រងសេដ្ឋកិច្ចទាំងអស់ហ្នឹង Yole? យល់ទេ You know, in the Cambodia there is a Prasa microfinance and the other bank, right? នៅ Like ក្នុង an ប្រទេស ABA. នៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាមានគេហៅថា micro ហិរញ្ញវត្ថុឈ្មោះថាប្រាសាទដូចជា ABA អញ្ចឹង But the first time the conception of a bank system was invented by Jewish people in the Europe. ដូច្នេះដែលប្រព័ន្ធធនាគារដែលកើតឡើងហ្នឹងគឺកើតចេញមកពីប្រព័ន្ធខាងអឺរ៉ុបគេអ្នកកើតឲ្យមានប្រព័ន្ធធនាគារនឹងកើតឡើង So can you repeat it to me? Bank come from Jewish people. សូមថាតាមខ្ញុំធនាគារកើតចេញមកពីជនជាតិយូដា ធានា គេកើតចេញពីជនជាតិយូដា Before instituting the bank system by Jewish people in the world, there is no bank system. ដូច្នេះមុនពេលដែលគេរកឃើញប្រព័ន្ធធនាគារហ្នឹងនៅលើផែនដីហ្នឹងយើងអត់ទាន់មានធនាគារទេអត់ទាន់មានណាគេចេះធ្វើប្រព័ន្ធធនាគារដោយសម័យឡើយទេកាលមុនហ្នឹងអត់ទាន់មានណាចេះទេ In the world, most richest people is lost child, even though he already passed away 300 years ago. ដូច្នេះនៅលើផែនដីនេះអ្នកដែលមានជាគេបំផុតនៅលើផែនដីនេះគឺ Lost Child ទោះបីគាត់ស្លាប់ហើយក៏ដោយ If lost child wants to give his property to all people in the world, each people can receive each people can receive all people in the world, all people $5,000. បើសិនជា Lost Child នឹងចង់ឲ្យលុយគាត់ទាំងអស់ចែកដល់មនុស្សលើផែនដីនេះឲ្យគ្រប់គ្នាទាំងអស់លើផែនដីនេះគេបានម្នាក់$5,000 យល់ទេ យល់ទេ This is a property of the lost ឯ child. គ្រូនេះគឺជាទ្រព្យសម្បត្តិរបស់ Lost Child មានសម្បត្តិណាស់ So we cannot imagine how much he have. យើងមិនដឹង He has. ទេរាប់ទេច្រើនណាស់ដែលគាត់មានប្រមាណទេច្រើនណាស់ យល់ទេ យល់ទេ So his name is Lost Child. ដែលគាត់មានឈ្មោះថា Lost Child Moi pi pai. Lost Child So Europe there is a Jewish people lost child. ដូច្នេះនៅក្នុងតំបន់អឺរ៉ុបហ្នឹងគឺមាន Lost Child ជនជាតិយូដានេះឯង So France, ទៅបារាំង Italy, អ៊ីតាលី Netherlands, ហើយនិងប្រទេសហូឡង់ and UK, ហើយនិងប្រទេសអង់គ្លេស and Germany. ហើយនិងអាល្លឺម៉ង់ They are under control of the descendant of the ហើយ lost គាត់ child. នៅក្រោមគ្រប់គ្រងរបស់កូនរបស់ Lost Child But in the Bible Seminar, I didn't say anything regarding lost child តែនៅ because ក្នុងព្រះគម្ពីរ no common sense. នៅក្នុងការសិក្សាសាលាយើងហ្នឹងគាត់អត់បានលើកឡើង Lost Child មកបង្រៀនទេព្រោះអត់មានពេលវេលា Yole? យល់ទេ Okay. And the USA, there is one famous Jewish people.
ដូច្នេះក្នុងសហរដ្ឋអាមេរិកក៏មានជនជាតិយូដាដែលល្បីល្បាញជាងមួយដែរ His name is Rockefeller. គាត់ឈ្មោះថា Rockefeller So can you repeat what I say? Rockefeller. លោកថាតាមខ្ញុំ Rockefeller Lopala Rockefeller. Rockefeller Okay. In the USA, Rockefeller. In the Euro, Rothschild. នៅក្នុងសហរដ្ឋអាមេរិកមាន Rockefeller ហើយនៅក្នុងអឺរ៉ុបមាន Rothschild ដែរ Amen. អាមែន Man You know, Rockefeller can make money using the petroleum. Rockefeller ដែលគាត់ប្រើអាយរលុយបានដោយសារគាត់ចម្រាញ់ប្រេង It's not Elon Musk He can make money using the business of the selling the petroleum, like the gasoline or diesel, just like that. He's number one, right? He's number 2. Rothschild number 1. Rockefeller number 2. What about Elon Musk? Elon Musk cannot be compared. Really? Yeah, cannot be compared. Oh. Impossible. អញ្ចឹងគាត់ហ្នឹងឯងដែលគាត់មានបន្ទាប់មក Rothschild ហ្នឹងហើយបន្ទាប់មក Rockefeller ហ្នឹងឯងមិនមែន Elon Musk ទេ Yeah. Rothschild has too many business, huge company. ដូច្នេះ Rothschild គាត់មានក្រុមហ៊ុនច្រើនគាត់មានទ្រព្យសម្បត្តិច្រើនមែនទែន You know? យល់ទេ So when you go to the New York, there is a Rothschild Center. ដល់ពេលដែលយើងទៅអឺរ៉ុបយើងនឹងឃើញគេហៅថាមជ្ឈមណ្ឌលការចល័យរបស់ Rothschild ហើយ From the petroleum to the bank or aircraft, every company was behind the Rothschild បាទតាំងពី 100 years ago. 100ឆ្នាំមកតាំងពីក្រុមហ៊ុនប្រេងឥន្ធនៈតាំងពីធនាគារវិស័យធនាគារហើយតាំងពីក្រុមហ៊ុនផលិតយន្តហោះ Right. And Rothschild, even though passed away, but the descendants of the Rothschild and the business of Rothschild still remain, and their total amount of the sales is too huge to count. ដូច្នេះហើយទោះបីជាគាត់ស្លាប់ទៅក៏ដោយតែទោះសម្បត្តិគាត់ដែលនៅសល់កូនចៅគាត់បន្តនឹងគឺច្រើនមិនអាចរាប់បានទេគឺវាច្រើនណាស់ And the one part of the court was lent for UN. So UN used one part of the court of the Rothschild. UN. Yeah. So I think you understand? Yeah. Rothschild give opportunity to the UN to use his property. Right. ដូច្នេះសូម្បីតែ UN United Nations. UN. បាទ UN គឺអង្គការសហប្រជាជាតិក៏នៅតែប្រើលុយបាទប្រើលុយដែល Rothschild នឹងផងដែរ So Rothschild number 1. Rockefeller number 2. Rockefeller number លេខ And after that បន្តមកទៀត which company is number 1 in the world? ណាក្រុមហ៊ុនណាធំជាងគេលើផែនដីសម័យនេះ Walmart. Yeah. Walmart total annual sale is more big than one country. Like China is more big than that one big country. ដូច្នេះ Walmart គឺមានទ្រព្យសម្បត្តិច្រើនជាងគេនៅគេហៅផ្សារទំនើបផ្សារទំនើបលក់អីវ៉ាន់ទាំងអស់គឺ Walmart ឯងមានទ្រព្យសម្បត្តិច្រើន Walmart was founded by Sam Walton, but Sam Walton was a Jewish. ដូច្នេះ Walmart គឺបានត្រូវអ្នកដែលស្ថាបនិកគឺ what his name Sam Walton. Sam Walton Sam Walton. Sam Walton គឺអ្នកជាអ្នកដែលបង្កើត Walmart ហ្នឹងគឺផ្សារទំនើបហ្នឹង He's famous Jew in the USA. គាត់ជាជនជាតិយូដាដែលល្បីជាងគេក្នុងសហរដ្ឋអាមេរិក And the number 1 is Walmart. គឺលេខ 1 គឺ Walmart Number 2 is Amazon. លេខ 2 គឺ Amazon Now CEO of Amazon is Jewish. ដូច្នេះ CEO របស់ Amazon ជនជាតិយូដា Amazon is online company, right? ដូច្នេះ Amazon គឺជាទីផ្សារអនឡាញ So offline company Walmart, online company Amazon, number 1 in the world. ដូច្នេះគឺទីផ្សារអនឡាញគឺ Amazon ទីផ្សារ offline គឺ
of Walmart Amen. Amen So online, offline, all things controlled by Jewish now. គឺ online គឺ online គឺ Amazon offline គឺ Walmart And the Jewish people so make another powerful organization. It is called Bilderberg and the Freemason. And the other organization, this Bilderberg and the Freemason, rule of the all politician and all country. Bilderberg, the Freemason. Bilderberg ហើយនឹង Freemason Freemason គឺជនជាតិយូដាគេបង្កើតមកដើម្បីបង្កើតប្រជាសម្ព័ន្ធហ្នឹងប្រព័ន្ធហ្នឹងដើម្បីគ្រប់គ្រងវិស័យហិរញ្ញវត្ថុនៅលើពិភពលោក So most famous people wants to be a member of the Bilderberg, wants to be a member of the Freemason. This is secret organization. បាទគឺមានមនុស្សជាច្រើនគេចង់ចូលរួមនៅក្នុងគេហៅថារចនាសម្ព័ន្ធរបស់ Bilderberg ហ្នឹងហើយគឺគេធ្វើដោយសម្ងាត់គឺប្រព័ន្ធហ្នឹងគេធ្វើដោយសម្ងាត់ Amen. Amen So can you repeat that to me? Freemason. សូមថាតាមខ្ញុំ Freemason Bilderberg. Bilderberg Amen. Amen Sam Walton. Moi Pipai. Sam Walton Walmart. Amazon. Rockefeller. Rothschild. Too many to count. មានជាច្រើនសម្រាប់ឲ្យយើងរាប់ This is common sense នេះគឺជាសារៈសំខាន់ because Bible prophesy like the Jewish people rule the whole country. ពីព្រោះព្រះគម្ពីរបានប្រាប់យើងអញ្ចឹង Amen. Amen What about the Elon Musk? ចូលយ៉ាងម៉េចដែរElon Musk Elon Musk is not the Jewish, Elon Musk គាត់មិនមែនជាសាសយូដាទេ but co-founder of that company was a Jewish. It means Elon Musk co-work with the Jewish. ប៉ុន្តែអ្នកដែលធ្វើការរួមជាមួយនឹង Elon Musk នឹងជនជាតិយូដាដែលរកឃើញឲ្យមានកម្មវិធីឲ្យមានក្រុមហ៊ុននឹងឡើង Really? Yeah. Now the only Elon Musk, the Tesla, but also Facebook, YouTube, everything. Yeah. មិនមែនតែប៉ុណ្្នឹងតែ Elon Musk Tesla ក្រុមហ៊ុន Tesla Google. ក្រុមហ៊ុន Google ទៅវាច្រើនទៀត As you know. So let's conclude. យើងសរុបមក Four kind of qualified the qualified pastors condition, right? គឺ Four kind of things. ចំណុចគោលសម្បត្តិរបស់គ្រូទាំងពេល4យ៉ាងនិងអ្នកដឹកនាំ4យ៉ាង Separation. ញ៉ាំចេញបរិសុទ្ធ ទី1 separation. ទី2 ទី2គេបន្ទាប Devotion. ខ្លួន មួយទី3 ទី3 ទី3 សពអី សេបងខ្លាច ទី5 សប្បុរស humbleness. Humbleness. humble បន្ទាបខ្លួន មួយទី5ទី4 ទី4 រងតប សប្បុរស endurance. endure ការរងទុក្ខការស៊ូទ្រាំ So when you preach the gospel, three things. 4យ៉ាងហ្នឹងគឺ4យ៉ាងហ្នឹង Good example. ជាគំរូដ៏ល្អ ទី2 ទី2 good relation. មានតំណែងដ៏ល្អ មួយទី5 ទី skill of the preaching. 3គឺជំនាញនៃការចាត់ចែងព្រះបន្ទូល Amen. Amen So today we just talk about the knowledge of the Jewish. យើងមកសិក្សាអំពីចំណេះដឹងនៃជនជាតិយូដា Amen. Amen Okay. អរគុណច្រើ អរគុ ន ណច្រើនបាទ Thank you so much for watching the video. See you next time. ជួបគ្នាពេលក្រោយផងដែរបាទ អរគុណ Bye bye. Thank you. Yes.